Hvað segir ætti mér, hvað að fá okkur að borða í kvöld? Þú mást bara að ræði. Ok, að fara í spagetti bara? Nei. Ok, en þú veist bara þá snitsel? Nei. Nei. Nautakjöt, eða? Nei. Þú veist, eða við þá bara gera grillaðan kjúkling, setja kartöflur og eitthvað svo leysa? Já, jú, það bara ágætt, sko. Ekki bra. Þetta bara býða fyrir kjúli. Þetta góða það? Mér langaði bara ekkert í það.